Voilà. Et bien, l'autorité parlait faire non. Moi, j'habite dans Cortez, Saint-Martin, Bellum. Voilà, qu'est-ce ça qui quantité la mer, il m'avait. Hier, et vous mettez une photo. Qui m'a dit, moi, j'ai filmé avant. Là, moi, je suis attaché à mon chien. J'ai une petite la case du chien ici. Regarde la mer à côté de l'arrivée.